Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel menggelar penarikan undian Simpeda KPE khususnya kepada nasabah setia pegawai negeri sipil, pemegang tabungan Simpeda atau simpanan pembangunan daerah, kartu pegawai elektronik di lantai 3 kantor pusat Bank Kalsel, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu 15 November 2023. Bank Kalsel menggelar penarikan undian Simpeda KPE khususnya kepada nasabah setia pegawai negeri sipil, pemegang tabungan Simpeda atau simpanan pembangunan daerah, kartu pegawai elektronik di lantai 3 kantor pusat Bank Kalsel, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu 15 November 2023. Gelaran sebagai bentuk apresiasi pada pegawai negeri sipil ini merupakan periode ke-11 dari agenda rutin tahunan yang diselenggarakan Bank Kalsel. Penarikan undian dihadiri Sekdaprov Kalimantan Selatan, Roy Rizali Anwar, wan Kepala OJK Regional 9 Kalimantan, Darmansyah, Komisaris Independen, serta jajaran Direksi Bank Kalsel. Ini disaksikan pula oleh notaris, perwakilan dari pihak Kepolisian Republik Indonesia, wan Dinas Sosial Provinsi Kalimantan Selatan. Pada penarikan undian Simpeda KPE nang dilakukan secara bergantian ini, Bank Kalsel menyuguhkan hadiah total 1 miliar rupiah untuk 150 pemenang nang akan diundi secara acak nang akan dibagikan kepada nasabah Simpeda KPE Bank Kalsel di seluruh kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Kita akan mulai. Masih acak, acak, acak. Lihai sudah. Luar biasa pengalaman tiap tahun beliau ya hadir ya. Saya kembali ke tempat, mohon izin saksi. Baik, mohon izin saksi, tiga orang sah ya. Satu. Tekan tombol. Di kesempatan kali ini dilakukan penyerahan secara simbolis oleh Direktur Utama Bank Kalsel, Fahrudin, serta Sekdaprov Kalimantan Selatan, Roy Rizali Anwar, kepada perwakilan pemenang undian Simpeda KPE tahun 2023. Kepala Cabang Utama Banjarmasin, hadiah 10 juta rupiah untuk masing-masing yang sudah diundi tadi. Betul sekali. Jadi, ya, selanjutnya ada pengundian ya, 5 juta rupiah. Boleh tepuk tangan dulu. Dua, satu. Luar biasa ya. Oke, ada gaya lain mungkin, Pak? Direktur Utama Bank Kalsel, Fahrudin, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela pengundian, memadahkan undian tabungan Simpeda KPE merupakan salah satu wujud apresiasi kepada bubuhan PNS sebagai nasabah terbesar Bank Kalsel. Fahrudin pun menyatakan bersyukur lantaran tabungan KPE Bank Kalsel terus mengalami peningkatan dari tahun ke tahun, baik dari jumlah nasabah, produk, maupun layanan. Peningkatan ini, ujar Fahrudin, kada terlepas dari dukungan wan kepercayaan pemerintah daerah wan sabarataan nasabah Bank Kalsel. Jadi hari ini alhamdulillah kita bisa melaksanakan undian, menarik undian Simpeda KPE di tahun ke-9 yang sudah kita lakukan secara berurutan ya. Dan ini alhamdulillah, peningkatan tabungan KPE Bank Kalsel ini luar biasa, dan dari tahun ke tahun semakin meningkat angkanya. Dan ini kita imbangi dengan memberikan apresiasi berupa menarik undian ini. Insya Allah sebagaimana arahan Pak Sekda, sebagaimana masukan juga dari Kepala OJK Provinsi Kalimantan Selatan, insya Allah beberapa masukan akan jadi perhatian kami, akan menjadi inisiatif yang akan kami lakukan di 2023. Nah, bagaimana mendorong ASN untuk memilih Bank Kalsel untuk melakukan peminjaman di Bank Kalsel. Nah, kami sudah melakukan kerja sama dengan Pemprov dan Pemgas Kalsel untuk bagaimana gajian itu di tanggal 1 sudah gajian, walaupun sekalipun itu hari libur, libur akhir pekan maupun libur nasional, ya, sudah bisa dilakukan di tanggal 1, dan itu kami sebut one time payroll. Jadi ini sudah berjalan di seluruh lembaga. Jadi kalau dulu ada isu bahwa lebaran, liburan panjang itulah Idul Fitri waktu itu yang sudah 2 hari, tertunda, ini tidak akan terjadi lagi di Kalimantan Selatan. Fahrudin memadahakan ke depan undian tabungan Simpeda KPE kada hanya di kantor utama Bank Kalsel, namun akan dilakukan secara bergiliran di kantor cabang Bank Kalsel di kabupaten wan kota se-Kalimantan Selatan. Jadi ini kami lakukan di internal kantor ini dengan beberapa saksi pihak dan juga pejabat dari Pemprov. Insya Allah tahun depan kita akan, tadi ada izin langsung dari Pak Sekda untuk bisa melakukan kegiatan ini di Pemprov. Nanti akan bergiliran, akan kita gilir di semua kabupaten kota. Tapi yang pasti penyerahan hadiah setiap tahun itu selalu dilakukan di apel pagi di setiap kabupaten kota. Penarikan undian Simpeda KPE khusus kepada nasabah setiap pegawai negeri sipil di tahun 2023 ini dihadiri pula Kepala Divisi wan Kepala Kantor Cabang Bank Kalsel. Tabungan Simpeda KPE merupakan produk tabungan Bank Kalsel nang diperuntukkan bagi pengelolaan gaji PNS secara elektronik di seluruh kabupaten kota di Kalimantan Selatan. Undian Simpeda KPE dikhususkan bagi nasabah Simpeda KPE nang berstatus PNS aktif maupun nang telah pensiun.